Ya, terima kasih, Tuhan. Jadi inilah yang bisa dikasih semua keluarga kamu dari Bapak, ya, Nak, ya. Jadi ini nanti pesan man kamu, ambil dengan tiga jari. Ya, bukan coklat pun yang dari tiga sampai sana yang paling di atas, ya. Ya, uang 20 aja dia langsung keluar, ya. Coba kita apa? Ini tiga jari. Tiga jari ini. Ini ya. Coba, ambillah. Banyak ambil. Banyak ambil. Kalau ini masuk lagi kantongnya, maka sudah ini. Buka mata, buka mata. Ya, karena dia, jadi gini, nanti itu dihitung, budaya ketahuan. Jangan lupa, 10% itu aku. Iya, jadi terima kasih, Pak Gusnun. Ada yang nonton kita. Aku masuk dalam kita menonton dalam berjalan-jalan lain. Lain ini, berjalan-jalan kita bareng. Oh, Pak Musi. Biarlah kami berangkat ke tanah Karo. Kami tinggalkan rumah bersih. Senang, terlebih kepada siapa yang kasar lagi kita ni. Ya, mungkin harga banget sampai hiu pindah tanda ya, tanda. Ya, tanda bersama urut tanda. Ini benar terkena, ya. Sana mau berkata, terlebih. Sebenarnya saya siap dengan orang. Sana naik. Oke. Bikin suara sekali berikut. Apa itu tadi kalau kata aku? Horas! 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 Iya, jadi terima kasih, Mas. Jadi, rupani makin kami Markus Bakti. Ayo, mama kia, mari kita mohon kami. Dokter Nur nami, dia buat kita, kita siapa kami, siapa hukum, ase nami si masa kamu, mari kita ada di sana dulu. Iya, ayo, mari nih. Ya, terima kasih. Jadi, erkiteken baru kalimbubuta, e maka banci kita kundul. Jadi, bage, arah enda kita keluarga Subakti. Nai ma, le. Terima kasih, ma, apa boleh siap. Ayo, pengantin ini, pengantin ini.